Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Тӕрхондоны уынаффӕ куы нӕ ххӕст кӕнай, уӕд цы хъавыс? Арбитражон тӕрхондоны электроцинчы ныхӕстыл нал ууӕнды ӕмӕ сӕ домы, цӕмӕй йын йӕ уынаффӕ сӕххӕст кӕной, ӕнӕфӕстӕмӕ фӕкӕсгӕйӕ. Дугъы ма уаис ӕмӕ нал. Терчы былгӕрон байгом ног спортивон фӕзуат. Сифтонг ӕй кодтой нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Адӕм ӕд сывӕллӕттӕ ардӕм цӕуынӕй зӕрдӕ бавӕрдтой. Фос дӕр ӕмӕ дын ӕхца уыдзӕн суанг паддзахадӕй дӕр. Хъӕууон хӕдзарады министрады бӕрнон кусджытӕ абалц кодтой Мӕздӕгмӕ. Фермерты скъӕттӕ ӕмӕ кӕркдӕттӕ цӕмӕй хъӕздыг сты, уый федтой. Арбитражон тӕрхондон абон ныхас кодтой тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы управленийы курдиатыл. Бӕлвырддӕр та ӕххӕстгӕнӕн документимӕ заводы дарддӕры куыстыл. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй пъырыстыфтӕ бадомдтой ӕххӕстгӕнӕн гӕххӕттыты мидис бамбарын кӕнын. Ома, дам, кӕд завод хъӕугӕ домӕнтӕ не ххӕст кӕны, уӕд ӕй сӕхгӕнӕн ис ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Тӕрхондон не сразы уыцы курдиатыл. Куыд фӕбӕлвырд кодтой, афтӕмӕй куыстуат федералон цӕстдарӕн органтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы хсӕн бадзырды домӕнтӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ сӕххӕст кодтаид. Фӕлӕ афтӕ дӕр ницы сарӕзтой. Абон уыцы бадзырды ӕмгъуыд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уымӕн ӕмӕ ӕххӕстгонд не рцыд. Электроцинчы разамынд хъуамӕ заводы алфамблай рацарӕзтаид санитарон хъахъхъӕнӕн фӕзуат. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм электроцинчы ныхмӕ ӕххӕстгӕнӕн хъуыддаг. Байгом кодтой дыууын фарӕстӕм ноябры 2018 азы. Ӕмбырды уыдысты нӕ горӕты администрацийы кусджытӕ, фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнӕн управлени, Ростехцӕстдарды минӕвӕрттӕ ӕмӕ заводы разамынд. Цӕгат Кавказы дзыллон информацион фӕрӕзты форумы куыст фӕцис. Ӕхсӕзӕм ӕппӕтадӕмон ӕрвылазон фембӕлд сарӕзтой Цӕцӕны республикӕйы. Форумы архайджытӕн зындгонд журналисттӕ равдыстой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Дӕсныты хсӕн телеканал Матч ТВ-йы генералон продюсер Тина Канделаки ӕмӕ телеканал Россия-24 амонӕг Дмитрий Щугарев. Регионты разамонджытӕ та ӕркастысты ӕрмадзты куыстытӕм. Уый фӕстӕ архайдтой пленарон ӕмбырды. Форумы кӕрон сбӕрӕг кодтой, йӕ дӕсныйады чи фесгуыхт, уыдоны. Цӕгат Ирыстонӕй конкурс «Медиа Кавказы» сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдыстой 15 адӕймаджы. Телеуынынады хуыздӕр сӕрмагонд проекты номинацийы фӕуӕлахиз нӕ телеканалы программӕ «Геомузыка». Итак, номинация «Лучший спецпроект в эфире телевидения» премию получает Тагалокова Мадина Алиевна, национальная телекомпания Осетия Рыстон, Республика Северная Осетия, Алания. Спасибо. Мадина, как вы изменились? Арвыкомы фӕндагыл радтой ахизыны бар. Байгом ис боны ӕртӕ сахатыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм абон райсомӕй, стӕй бон раздӕр Арвыкомы фӕндаг ӕрцыд ӕхгӕд хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Фӕндаг ӕрӕхгӕдтой Гуырдзыстоны рдыгӕй хидтӕй иу цалцӕг кӕй кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Хӕдтулгӕты цыд бауромыны курдиат Уӕрӕсемӕ арвыстой Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕ. Боныхъӕды кой куы кӕнӕм, уӕд ныртӕккӕ фӕндаджы куыст нӕ къуылымпы кӕны. Цӕстдарӕн уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы куысты ӕппӕт ивддзинӕдты тыххӕй дӕр уын хъусын кӕндзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой бирӕвӕрсыг спортивон фӕз гом арвы бын. Ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ спортивон кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Кадджын мадзалы архайдтой нӕ республикӕйы сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ, арӕзтад ӕмӕ спорты министртӕ, стӕй горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой бирӕвӕрсыг спортивон фӕз гом арвы бын. Йӕ арӕзтады кӕронбӕттӕнмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты горӕты цӕрджытӕ. Трибунӕтӕ байдзаг сты скъоладзаутӕй, студенттӕй ӕмӕ спортуарзджытӕй. Мадзал кадджын уавӕры байгом кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Введение в эксплуатацию Ахӕм спортивон фӕзтӕ пайда сты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн. Мах тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр уой ӕнӕниз ӕмӕ спорты хуызты сӕхи фӕлварой. Спортивон дугъгӕнӕн фӕндаджы дӕргъ у 200 метры. Уымӕй уӕлдай ма 100 метры тӕхынӕн ӕмӕ дӕргъмӕ гӕпп кӕнынӕн скодтой сӕрмагонд бынат. Дугъгӕнӕн фӕндаг ӕмбӕрзт у сыгъдӕг экологон, ӕнӕниздзинадӕн зиан чи нӕ хӕссы, ахӕм ӕрмӕгӕй. Ног спортивон фӕндӕгтыл сӕхи бафӕлвӕрдтой ӕрыгон спортсментӕ. Мадзалы сарӕзтой цымыдисаг ӕркастытӕ, архайдта дзы ӕртӕ къорды. Уӕлахиздзаутӕ сӕ ӕнкъарӕнтӕ нӕ сусӕг кодтой, разыйӕ баззадысты. Неожиданно было. Мы сначала проигрывали. Ну, потом, Два раза даже уронили палку. Но потом мы собрались с мыслями и начали догонять их. Девочки тоже нам помогли. Аня, наша красотка, догнала их. Сегодня мы стоим на таком новом стадионе, да? Вот как он вам? Очень Мне он хорошо очень понравился. Замечательный стадион. Очень хорошо получился. Будете сюда еще приходить? Да. В любое свободное время я здесь буду бегать. Футболӕй хъазынӕн радих кодтой 60 квадратон метры. Сарӕзтой ма дзы цымыдисаг хъазӕн фӕз. Уым фӕсивӕдӕн сӕ бон уыдзӕн волейбол, баскетбол, бадминтон ӕмӕ теннисӕй хъазын. Уыцы иу рӕстӕг фӕзыл уӕвӕн ис 100 адӕймагӕн, трибунӕтыл та 300-йӕн. Спортивон фӕз ифтонггонд у хъӕугӕ рухсдӕттӕн системӕтӕй. Футболон фӕзыл фыццаг къахвӕд ныууагъта физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Габулты Владимир. Ахъазыд футболон клуб «Барс»-ы хъомылгӕнинӕгтимӕ. На первый взгляд я могу сказать вам своим профессиональным взглядом, да, что касается футбола. Футболон фӕз у хӕрзхъӕд, сывӕллӕтты цардӕн дзы тӕссагӕй ницы ис. Уымӕ гӕсгӕ футболуарзджытӕ хуыздӕр архайдзысты сӕхиуыл. Ахӕм уавӕрты нӕм фӕзындзӕн курдиатджын фӕсивӕд. Фидӕны нын ӕгас дунейыл нӕ республикӕйы ном хъуамӕ айхъуысын кӕной. Мах та сын хъӕугӕ уавӕртӕ араздзыстӕм. Проект арӕзт ӕрцыд федералон программӕ «Физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты» фӕлгӕты. Спортивон фӕз саразыныл схардз кодтой 19 милуан сомы. Ацы аз республикӕйы сарӕзтой фондз фӕзы. Арӕзтады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны спортивон фӕзтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Необходимость спортивных площадок вообще актуальна. Ацы аз ахӕм спортивон фӕз байгом кодтам Джызӕлы, абон та ам. Нӕ республикӕйы дзы фылдӕр саразын хъӕуы. Фӕсивӕды ӕнӕниздзинад хъыгдард куы нӕ уа, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис? Бирӕвӕрсыг спортивон фӕзы йе вдӕлон рӕстӕг арвитын йӕ бон уыдзӕн, кӕй фӕнда, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тинатин Музашвили, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕн 2018-ӕм нымад у культурӕ ӕмӕ ӕдасдзинады азыл. Вахтанговы номыл уырыссаг театры хатдзӕгтӕ скодтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты иуварс кӕныны иумӕйаг системӕйы куыстӕн. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта системӕ 112, зӕгъгӕ. Биноныгӕй йыл бакуыстой. Бацӕттӕ кодтой диспетчерты, уыимӕ ӕнгомӕй архайынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты сӕрмагонд службӕтимӕ. Ног системӕйы фӕрцы, зӕгъӕм, ахуыссын кодтой 300 зынгсирвӕзты. Фӕндаггон цаутӕ аирвӕзын кодтой 400 адӕймагӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай Цӕлыччы донивылды фӕстиуджытӕ дӕр дыууӕ хатты иуварсгонд ӕрцыдысты. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы разамонӕг Александр Харужи куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕрмагонд системӕ адӕмы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ у. Кады гӕххӕттытӕй управленийы хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег. Сегодня мы проводим Абон хатдзӕгтӕ скодтам ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ иуварс кӕныны иумӕйаг системӕйы куыстӕн. Нӕ республикӕйы территориалон системӕ афӕдзмӕ цы куыст бакодта, ууыл ӕрдзырдтам. 2018 аз нын хуымӕтӕг нӕ уыд, 2019 азмӕ нӕхицӕн сӕвӕрдтам ног хӕслӕвӕрдтӕ, ӕххӕст сӕ кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ райсдзысты гранттӕй ӕххуыс. Кӕцытӕ уыдзысты, уый афтӕ ӕнцон рабӕрӕг кӕнын нӕу. Фӕкӕсдзысты ӕрмӕст уыцы фермертӕм ӕмӕ къамис кӕй равзара. Грант райсыны сӕйраг домӕнтӕй иу у куысты бынӕттӕ саразын. Ацы хатт Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег араст кусӕг балцты Мӕздӕджы районмӕ. Базонгӕ цалдӕр райдайӕг фермеримӕ. Бынаты куыста не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Гӕбулты бинонтӕ хӕдзарон фос дарын ӕрӕджы райдыдтой. Дыууӕ азмӕ сӕм фӕзынд 20 хъуджы, ныр та ма хуытӕ дарын дӕр райдыдтой. Сӕ фермӕ нырма къаннӕг у, фӕлӕ бинонтӕм стыр пълӕнттӕ ис. Куы базыдтой райдайӕг фермертӕн ӕххуысы программӕйы тыххӕй, уӕд сӕ бафӕндыд уым бацархайын. Ацы фермӕ у Гӕбулты фермӕ. Мӕ дзы хъавӕм скӕнынмӕ, цӕмӕй фос фылдӕр уой, мӕ дзидзайы куыст кӕнӕм, хсыры нӕм куыд уа, нӕхи цыхт. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр цӕмӕй уой, паддзахадӕн ххуыс куыд хӕссӕм. Уыцы куыстыл кусӕм абон. Хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕртты Мӕздӕджы районмӕ балцы иннӕ ӕрлӕууӕн уыд Киевы хъӕуы мӕргъты фермӕ. Ам ис стыр инкубатор, дарынц дзы бабызтӕ, хъазтӕ, гогызтӕ ӕмӕ цицыртӕ. Ӕйчытӕ ӕмӕ маргъы фыдӕй ӕгас Мӕздӕджы фаг дӕр сты, ӕндӕр рӕттӕм ауӕй кӕнын дӕр ма сын дзы бантысы, фӕлӕ ууыл нӕ баурӕдтой, бафӕндыд ма сӕ стурвос дарын дӕр. Нам нужен грант для того, Фӕнд кӕнӕм стурвос дарын ӕмӕ дзидзайы куыст кӕнын. Ис нӕм дыууӕ корпусы. Фосӕн дӕр ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ ис. Фӕнды нӕ 500-600 сӕры стурвос ӕмӕ 1000 ӕмӕ 200 фысы скӕнын. Уазджытӕ ма абон бабӕрӕг кодтой фондз фермӕйы. Се ппӕтӕн дӕр сӕ бон у паддзахады ӕххуыс рамбулын. Мӕздӕджы районы уӕлдай цӕст дарынц фосы куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ дзы ахӕм фермертӕ фаг нӕй. Ситуация очень плохая. Уавӕр абон у тынг ӕвзӕр, фермертӕ нӕм гыццыл ис. Иууылдӕр зӕххы куыст кӕнынмӕ фесты. Нӕ размӕ лӕууы фосдарыны къабаз райрӕзын кӕныны хӕс, стуртӕ, лыстӕг фос ӕмӕ ӕндӕр хӕдзарон хайуантӕ. Балцы фӕстӕ хъӕууон хӕдзарады министрад ӕрбамбырд кодтой фосдарджыты фидӕнмӕ нысӕнттыл аныхас кӕнынмӕ. Эксперттӕ бирӕ аиппыты раиртӕстой. Уыдоны тыххӕй ӕркасты архайджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ гранттӕ нӕ райсдзысты, кӕнӕ та райсдзысты, фӕлӕ хӕрзчысыл. Къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ ӕркастмӕ цӕттӕ уӕвынӕн амалхъом адӕймӕгтӕн нырма рӕстӕг ис. Районы хицауад кӕй равзӕрстой, уыцы хозяйствотӕм бацыдыстӕм, ӕркастыстӕм ӕмӕ сын сӕ рӕдыддзинӕдтӕ загътам. Министерство иу хатт ӕмӕ дыууӕ хатты дӕр нӕ, фӕлӕ цал хатты хатт ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй махимӕ иумӕ цыдӕр сӕ хъӕуы, уымӕй сӕм фӕкӕсӕм уый тыххӕй. Фермертӕн ма ӕххуыс кӕндзысты сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ, афтӕ проекттӕ царды рауадзынӕн дӕр. Фарон уыцы хӕрдзтӕн радих кодтой 130 милуан сомы. Ацы фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕви нӕ, нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ хицауад йӕ зӕрдӕ дары, Мӕздӕджы районы фермертӕн баххуыс кӕныны фаг кӕй суыдзысты. Хъулаты Юрий, Биджелты Берта, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикон экологон конкурсы хатдзӕгтӕ скодтой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты зонадон центры. Саразынц ӕй ӕрвылаз. Йӕ сӕйраг нысан у ӕхсӕнады ӕргом ӕрдз хъахъхъӕныны хӕсмӕ здахын. Конкурсы архайдтой студенттӕ, аспиранттӕ, наукон кусджытӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Жюрийы уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой куыстыты ӕмбӕлгӕ хӕрзхъӕддзинад. Журналистты ӕрмӕджытӕн аргъ кодтой цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр радиобакаст, видео ӕмӕ мыхуыры хуыздӕр ӕрмӕг, номинацийы хуыздӕр телеравдысты фыццаг бынат райста нӕ телекомпанийы уацхӕссӕг Ӕлбегаты Генриеттӕ. Мадзал арӕзт у республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрад, стӕй ӕрдзхъахъхъӕныны ӕхсӕнады хъӕппӕрисӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, ацы конкурсы фыццаг бынат кӕй райстон, фыццаг хатт архайдтон ахӕм конкурсы. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕн. Тынг мын ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ мӕ дарддӕр дӕр фӕнды ахӕм конкурсты архайын, ууыл кусдзынӕн. Дур-Дуры скъола-интернат «Надежда»-йы хъомылгӕнинӕгтӕн фӕзынд хорз фадат ног дӕсныйӕдтыл сахуыр уӕвынӕн. Бацӕттӕ сын кодтой дыууӕ сӕрмагонд ӕрмадзы. Ныр уым цӕттӕ кӕндзысты хуыйджытӕ ӕмӕ хъӕддӕсныты. Куыд кусынц ног цехтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цас цӕуы, уыдӕттӕ базыдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Зӕлинӕ Хаваяшхова йӕхи къухтӕй ӕрмӕст дзаума нӕ бахуыйдзӕн, фӕлӕ ма йыл исты рӕсугъд нывӕфтыдтӕ дӕр ацараздзӕн. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыстыл сахатгай дӕр йӕ бон бадын у. Раздӕр-иу нывӕфтыдтӕ къухӕй кодта, ныр та ныв хуыйӕнгарзӕй ахуыр кӕны ӕфтауын. Мне нравится Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хуыйын, нывтӕ ӕфтауын, стӕй машинкӕйыл кусын дӕр. Скъола-интернат «Надежда»-йы хъомылгӕнинӕгтӕн сцалцӕг ӕмӕ бацӕттӕ кодтой дыууӕ ӕрмадзы – хуыйӕн ӕмӕ хъӕддӕсныйады. Сарӕзтой сӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уӕлӕмхасӕн фонды фӕрӕзтӕй. Ныр интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ ӕмбӕлгӕ дӕсныйадтӕ ахуыр кӕнынӕн. Хъомылгӕнджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ӕрмадзтӕ тынг хъуыдысты сывӕллӕтты. Самое важное – это трудовое обучение. Ӕппӕты вазыгджындӕр сын у сӕ профессионалон куысты ахуырад, уымӕн ӕмӕ сын уый сӕ фидӕны дӕр ӕххуыс у ӕхсӕнады цӕрыны сахуыр уӕвынӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй дыууӕ кусӕнуаты сарӕзтам хуыйын ӕмӕ хъӕды куыст кӕнынӕн. Ныр нӕ лӕппутӕ ахуыр кӕндзысты хъӕды куыстыл, нӕ чызджытӕ та хуыйыныл. Дыууӕ ӕрмадзы дӕр ис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, хуыйӕн цехы ӕхсӕз машинкӕйы, ӕндӕхтӕ ӕмӕ судзинтӕ. Хъӕды куысты цех дӕр алцӕмӕй ифтонг у. Хъӕуы ма сӕ ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнӕг. Республикӕйы Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнтыстджынӕй архайынц сидзӕр сывӕллӕтты ӕппӕт республикон кусӕндӕтты дӕр. Афтӕ Дур-Дуры скъола-интернат фарон сцалцӕг кодтой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕппӕт ахӕм кусӕндӕттӕ кӕронмӕ сифтонг кӕндзысты. В рамках национального проекта образования Ахуырады национ проекты ис сывӕллӕтты ӕхсӕнады цӕрынмӕ цы кусӕндӕттӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдон сифтонг кӕныны программӕ. Ахӕм ахуыргӕнӕндӕттӕ нӕм ис цыппар. Къӕпхӕнгай сӕ алкӕй дӕр ифтонг кӕндзыстӕм национ проекты домӕнтӕм гӕсгӕ. Ацы аз уал уырдӕм бахаудзӕн, хорз чи нӕ хъусы, уыцы сывӕллӕтты интернат. Фӕстӕдӕр та программӕмӕ ацы интернат дӕр бафтаудзыстӕм. Дур-Дуры ног ӕрмадзты куыст ныридӕгӕн бацайдагъ. Хъомылгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ, уый та ӕппӕтӕй вазыгджындӕр у. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уырыссаг драмон театр сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодта. Равдыстой сын музыкалон аргъау «Золотой цыпленок», зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ театр арӕх ацӕуы рӕвдауӕндӕттӕм, сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕм ӕмӕ скъолатӕм. Артисттӕ бабӕрӕг кӕнынц республикӕйы бирӕ районтӕ. Уыцы программӕйы руаджы сывӕллӕттӕн фадат фӕзынд спектакльтӕ лӕвар фенынӕн. Уырыссаг театры сфӕлдыстадон къорд сӕ равдыстытӕ уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй аразынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма фӕнд кӕнынц бирӕ хӕрзаудӕн спектакльтӕ равдисын. Стыр бузныг уырыссаг театрӕн. Алаз нӕм ӕрбацӕуынц, мӕн афтӕ аргъау ӕрбахӕссынц. Сывӕллӕттӕ тынг цин фӕкӕнынц ӕрбацыдмӕ, фенгъӕлмӕ кӕсынц. Стӕй нӕ сӕхимӕ дӕр ахонынц алы мӕй дӕр. Мӕ сӕм фӕцӕуӕм. Стыр бузныг. Цӕгат Ирыстоны къахдзоныгътыл бырынӕй ӕрыгон спортсментӕ Козаты София, Виктория Коваленко ӕмӕ Торчынты Аринӕ Ростовы ерысты рамбылдтой сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Нырма кӕд хӕрзчысыл сабитӕ сты, уӕддӕр уӕлахизмӕ бырсынӕй фӕстӕ нӕ фӕлӕудзысты. Ӕрвылбон сӕхиуыл кусынц ихы взонг ӕхсинты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Аксель, тулуп, флип, цӕмӕй къахдзоныгътӕй бырыны хуызӕй ацы элементтӕ базонай раст кӕнын, уый тыххӕй тынг бирӕ кусын хъӕуы. Алы бон дӕр цалдӕр сахаты тренировкӕтӕ. Торчынты Аринӕ къахдзоныгътыл ӕхсӕз азы куы цыд, уӕд слӕууыд. Йӕ тренер гыццыл чызгимӕ бирӕ ныфсытӕ бӕтты, тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы. Хӕрзӕрӕджы ӕрыгон спортсменкӕ фесгуыхт Ростовы ерысты. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йын радтой фыццаг къӕпхӕны спортивон разряд. Дарддӕр Аринӕ йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн кандидат суӕвынмӕ. Меня мама отдала на фигурное катание. Мӕ мадмӕ ӕхсӕз азы мыл куы цыд, уӕд радта къахдзоныгътӕй бырынмӕ. Уымӕн ӕмӕ арӕх рынчын кодтон. Фыццаг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд, фӕлӕ фыццаг ерысты фӕстӕ ацы спорты хуыз бауарзтон. Тынг мӕ фӕнды фыццаг бынӕттӕ ахсын. Ме стырдӕр бӕллиц у спорты мастер суӕвын, уый фӕстӕ та тренер. Ацы чызджытӕн се стырдӕр бӕллиц у дунеон чемпионаты уӕлахиздзаутӕ суӕвын. Уырдыгӕй олимпаг сыгъзӕрин майдан рамбулынмӕ бирӕ нал баззайдзӕн. Ныртӕккӕ ууыл тынг бӕстонӕй кусынц. Кӕд Козаты София ӕмӕ Вероникӕ Коваленкойыл нырма ӕхсӕзгай азтӕ цӕуы, уӕддӕр Ростовы къахдзоныгътӕй бырынӕй ерысты юный фигурист, зӕгъгӕ, уым рамбылдтой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Я 2 месяца сюда хожу. Месяца, а я 2 года. Ты тоже 2 года. А, да, мы вместе занимались. Вы вместе занимаетесь лучшие подружки? Ну да. Мне понравилось выступать. Мне тоже. Ну, мы кричали «Молодец», когда вся программа закончилась. Мы с нашим девочкам все кричали. Ӕрыгон фигуристтӕ ихмӕ куы рахизынц, уӕд сыл ӕппӕты тынгдӕр сӕ ныййарджытӕ батыхсынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй райсомӕй изӕрмӕ сӕ чызджыты раз вӕййынц ихын фӕзыл. Сӕхӕдӕг раст къахдзоныгътыл слӕууынмӕ гӕппывонг свӕййынц. В первую очередь это ты жертвуешь. Тынг бирӕ рӕстӕг ӕрвитӕм тренировкӕты. Мӕ цард мӕ сывӕллонӕн снывонд кодтон. Райсомӕй изӕрмӕ ам вӕййӕм. Мӕ сӕр дзы бӕрзӕндты хӕссын. Нырма хӕрзчысыл у, фӕлӕ фыдӕбон та бирӕ кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕджы нӕ, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы. Алы уӕлахиз дӕр чызджытӕн дӕтты ног тыхтӕ, разӕнгард сӕ кӕны ног къӕпхӕнтӕм хизынмӕ. Ацы къуырийы кӕрон ӕрыгон фигуристтӕ сӕ дӕсныйад ӕвдисдзысты къахдзоныгътыл бырынӕй ерысты. Уазиты Зӕлинӕ, Тинӕ Тимузашвили, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.